Harus mamennya-menya mana? De dengar cerita neneta riolo. Ko si mamennya-menya gitu biasa pada jiko setang. Wah? Isi makkeda. Bah. De meto gaga ga. Nah, dia jam ke. Iya, mesti nona wai. Toni sedih mattuju, ndega taro pattuju ki. Oh, wedding memang ki stres, ko pake dipikkiri. Makanya pake ro di nona wai. Udah dia. Lo ke sapar tau pattuju ki. Mau tebak mu kenal deh, mau tebak mu sahabat. Jadi, kulit coy ya, Dek. Kena rencana? Kena rencana, cuma pake de bala pattuju ki. Oh, lo dua ni bawang. Kamu tuh matu. Bah, ada ceng. Assalamualaikum. Salam. Teki pole ta? Pole, pole. Terus, terus dulu. Pangkas sedih kelingker ya, Bang? Singkat sedih cerita. Iyo, de aro. Mana jiko seta. Si mana mana mani. Dulu. Kau nggak cerita, dia kira minta tadi. Lagi ala, ala tiga kau. Anu, lompat ke lawi. Iya, lompat ke lawi. Anai? Oh, iya, di. Baru memang anu tadi, memang Indona. Di was lo si mau bini. Pekelawi dulu. Oh, pekelawi dulu. Kerasa di hatiku ya, kemarin acara apa tuh? Dia apa kertas dulu doang, iya. Sama. Maka deko decoi. Ini, Pak. Iya, mah tu mapakku lebih tuh. Deh? Mah, deco. Puting mana matu tai matu. Iya, biasanya mati tidak jodohna. Bahaya, itu bahaya. Itu bahaya itu. Jadi berlaku apa kero? Udah ada itu sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, nah, dia tadi kalau boleh mati tu juga, guys. Itu dah ke jolo, Ustaz. Bagus sih, Be. Itu jadi mungkin kasar, Ustaz. Anu, Ustaz, anggota e, napong tak monro simanna-nawa, jadi tani maka maga memang kutu. Naseng anu, lo ni kare matuju sadia, pattuju i. Nah, deceng kaki. Ustaz, tapi biasa pattuju-tuju. Tapi ko decoi, Ustaz. Ko decoi, ko tepattuju, Ustaz. Pattuju. Magi ini? Ayo, Ustaz. Apa cerita? Walaupun 4 juta. Kalau 4 juta, jadi sedih sepuh. Oh, matulu-tulu nih ya. Iya, melanda sih. Tetulu ke sih, Ustaz. Tetulu. Tapi, bah, lo ni pattuju ya? Wah, keren, Ustaz. Ada sedih, Cok. Kita masya Allah, Ustaz, Ustaz, kau ada rencana, keren, keren, Cok. Coy, awe betul aku deh, Cok. Ku de gaco de. Ku de gaco, Ustaz. Ku de gaco, iya de gaco. Puang Allah Ta'ala sa de gaco. Puang Allah Ta'ala. Aku apa kero? Jenis po yaro. Kamu kesini apa guru aku mai? Oh, keren sih. Lagi insya Allah. Oh, pas seliner, Ustaz, ku de gaco. Seliner. Lagi insya Allah. Betul insya Allah. Kono puelo Puang Allah Ta'ala. Nah, dia udah dicapai ro. Insya Allah. Dia udah mau bunuh, Ustaz? Dia di bettuanna mata anre sesena agama. Engkana rampe seddi hadis. Engkana nengka makkeda Nabi Sulaiman kan. Makkeda, iya wennie loka, lokka manengi sininna makkunraina bettuanna benena. Tebba-tebba bene, Ustaz, ni? Tebba-tebba bene. 100. Weh, tebba. Dena tebba, tebba sama tebba. Iya. Iya, mappakkuna rampe hadis. Upuminasai sarekkuammengngi ro direkeng bineku engka jajiang orang-orang yang bisa berperang di jalan Allah. Tapi iyaro wettue, de'sa makkeda takkalupai, de nakkeda, de napuada insya Allah. Nasokku-sokkuna, degaga monro dara ero. 100 bina, degaga monro dara. Degaga ceddi, Ustaz? Engka mo ceddi, sengadinna ceddi. Iyaro lagi jajiang sitengnga tau, sitengnga mi tau najajiang. To dena sokku. Oh. Di lima tu dena jaji, Ustaz? Dena jaji. Sitengnga tau. Nah, iyanaro makkeda Nabitta, menengnge napoadai, insya Allah jaji. Tapi de napoada insya Allah jadi de jaji. Jaji itu denre, itu to terencana ya makkedaki insya Allah. Kena puelo Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, Ustaz.